ver si no se me corta. Hola, buenas noches. Aquí estamos en el pueblo Estación Corral. Aquí con mi marido, por un ladito. Allá está la Marisol. Saluda, Marisol. Hola. Ahí anda el Mario. Estamos aquí y aquí está mi tenis, mira. Este que se mueve es mi tenis. El Mario echándole lumbre ahí a la lumbre para que caliente más. Echándole más leña a la lumbre. Ahí está. Aquí estamos calentando las rodillas. Y oyendo y los juanetes. y oyendo los cohetes ahí alrededor. Que se escuchan. Disfrutando del frillito. Porque parece que ya se fueron las nubes. Ya no va a llover. Entonces nos va a permitir estar aquí. En la fogata. Dando gracias a Dios porque nos permitió estar aquí este día. ¿No pudiste? Pues con la familia, ¿verdad? Conviviendo. Con salud. Con la familia, con la cenita, ¿verdad? Que hace uno. Y pues dando gracias a Dios por todo, por lo bueno y por lo malo. Y deseándoles que todos ustedes también estén bien. Disfrutando con su familia, sus seres queridos. Allá donde quiera que se encuentren. Allá si me... ¿Qué? ¿Me traje la bebida de coco, no aquí? Bebida de coco. Allá en sus países, donde alcancen a verme, les mando saludos a todos, bendiciones y que la pasen muy bien. Hasta luego.